Tanemmirt-nwen akk merra, lɛeslama-nwen, ansuf yes-wen. Tanemmirt-ik a Muḥend ɣef leɛraḍa-agi, ɣef uheggi-agi i d-thegga merra isekkilen. D wawal-agi akk i d-terniḍ akka. Dɣa ad bduɣ awal anda akka t-ifuk netta. Belɛid At Ɛli, slet d acu yura. Yenna-k win ara yinin ihedder kan neɣ iketteb kan i yiman-is, ihi tili dɣa ulayɣer s-yessembiwel imi-s neɣ afus-is. Daɣ netta, ad ak-skiddbeɣ ma nniɣ-ak, ɣur-k anda tettɛawadeḍ ayen ara k-iniɣ ɣef ccix, ɣur-k ad teḥkuḍ, ɣur-k dihin, ɣur-k dagi, ɣur-k dagi. Ala, d lekdeb ma nniɣ-ak-t. Lxatima ihi ɛad, imi taqbaylit, imi tettwaktab teqbaylit, yerna lḥaṣul nniɣ, nekk ula d isem-iw ulayɣer tissineḍ. Awi-d kan ma yella kan, yella kra uɣellet. Wali tikti-agi n Belɛid At Ɛli n lawan-nni, lawan ideg t-yura. Ur yebdi ara tira segmi yebda yettaru, segmi d-ilul neɣ segmi yekcem lakul. Almi meqqer, almi iɛedda 35 n ssna. Almi d-yemmuger imrabḍen iṛumyen. Anwa? Le Père de Geuser. I s-yesḥefḍen cwiṭ, i s-yemlan cwiṭ, akken ad yaru, muqel d acu yura di 5 neɣ 6 iseggasen-nni. Gar 44 d 50, asmi yemmut, yettaru, muqel tikti yesɛa. Wala? Amek, deg wanda nniḍen yura ayen nniḍen, ha? Yenna, smeḥt-iyi. Maɛlic, maɛlic. Nekk i yeččan taxsayt. Akka, nekk i yeččan taxsayt. Ula d awal-agi yelha. Wagi yura-t, wagi ad nfak-is timlilit. Awal yenna ɣef teqbaylit, wagi ad d-ɣrem akkagi tura. Ayen bɣiɣ ad k-t-iniɣ, wagi mi t-yenna, yeqqar-it i Père de Geuser, yettmeslay, yura-yas-t, segmi s-yura kra n tmucuha, yenna-yas ayen bɣiɣ ad k-t-iniɣ. Mi ara naqleɣ din din, si trumit, si teqbaylit yuran, taqbaylit yuran, ɣer trumit, ur ttmeslayeɣ ara, ur tturiɣ ara, ur uriɣ ara yis tineggura-agi. Ur zmireɣ ara ad ak-sfehmeɣ, muqlet s teqbaylit, ur zmireɣ ad ak-sfehmeɣ acḥal i yeshel, i yeɛǧeb ad d-ssufɣeɣ iḥulfan-iw. Akken ad ak-iniɣ ayen ttxemmimeɣ ala s tmeslayt-agi ɛzizen. I f-kenniɣ ussan-nni tameslayt swayes n wasmi meẓẓiyeɣ. Tameslayt-iw, imeslayeɣ-tt seg wasmi meẓẓiyeɣ. Wagi deg iseggasen imezwura i yebda tira s teqbaylit. Muqel acḥal i yi-teshel, i yi-teɛǧeb. C'est une découverte pour lui. Dɣa ma nella, ma nruḥ ad nẓer amek d-yekker wergaz-agi, bɣiɣ ad d-sedduɣ kra n inigan, kra ineḍruyen yeḍran si meqbel ad d-ilal, yakk d segmi d-ilul. Yakk d seg ɣer dagi segmi d-ilul. Ma twalam akkagi, ayen aɣerbaz amezwaru n tazunin, les métiers, i xedmen imrabḍen iṛumyen, deg 1867 i t-bdan, ama d asɣar, ama d uzzal, ama d ayen nniḍen. Aɣerbaz amezwaru, aɣerbaz n Waɣzen, wagi n Waɣzen di Micli, zdat sbiṭar n Micli, deg 1879 i t-llin. Lqanun amezwaru i iɛemmden akken ad d-ssufɣen iselmaden imenza n warraw n tmurt, zik-nni ttruḥun si Fransa, neɣ d imrabḍen iṛumyen i yesɣarayen, deg 1881 i d-yeffeɣ lqanun-agi akken ad d-ssufɣen iselmaden n trumit deg umkan, ama d Leqbayel, ama d Aɛraben, ama d Iṛumyen. Daɣen, gar 1898 d 1915, llan kra n yimyura-nneɣ i yuran d Iqbayliyen, d Leqbayel. Ayɣer? Zik-nni d Iṛumyen i yettarun taqbaylit, i yettarun ɣef teqbaylit. Bṣeḥ seg iseggasen-agi 1890, kecmen-d warraw n tmurt, i yettekki Bulifa, Ben Sidira, Sedqawi, wigad yessnen taqbaylit, neɣ ssnen tameslayt-nsen, Ben Sidira d mmi-s n taɛrabt, mmi-s n Busɛada waqila, Biskra, yeḥfeḍ taqbaylit, ma d Biskra yessen tacawit, isell yis. Yura s teqbaylit. Boulifa d mmi-s n teqbaylit. Sedqawi d mmi-s n teqbaylit, yeɛni uran imawalen am Sedqawi-agi, yettaru, yeggar tamawt, mačči akken ay arun Iṛumiyen ara t-arun nekni, axaṭer nekni nesɛa un référent, nesɛa taqbaylit, nekker deg-s. Wigad-agi, armi d 1915, llan kra Iṛumyen, deg-s le père Hugues akked Edmond d'Estaing, wigi mi uran wwin-d ajdid. Almi d Boulifa, d Ben Sidira, d Sedqawi, ttarun am akken yettaru Hanoteau, am akken ttarun imezwura-nsen. D ayen i d-nufa nekni deg yismawen n lexlawi, deg yismawen n tfamilin-nneɣ, OU, DJ, KH, CA, TCH, wigi akka i ttarun. Mais asmi segmi akka d-ffɣen père Hugues d Edmond d'Estaing, ssufɣen-d, wwin-d ajdid, akken ad arun taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata. Edmond d'Estaing yura ɣef warraw n Snus, yura amawal-nsen. Dinna faqen belli wwin-d ajdid, ufan-d belli ilaq ad arun yiwen usekkil i yiwen imesli. Un son, une lettre. Wagi i d-wwin d ajdid. Gren tamawt cwiṭ i tjerrumt. Wagi d akka i d-wwin akkagi. Donc, muqel anda d-yekker Belɛid At Ɛli, di tallit-agi i d-ffɣent tiselmadin timezwura, i yettekki yemma-s n Belɛid At Ɛli, yakk d i ɣrant daɣen Faḍma At Menṣur, yakk tigad-nni yakk i d-yekkren lawan-nni. Donc, wwint-d akkagi. Arraw-nsent, i yettekki Belɛid At Ɛli, ilul Belɛid At Ɛli di 15 nunamber 1909. Yers Izarar Belɛid. D amaẓuẓ gar xemsa warrac, tlata warrac d xemsa teqcicin. Yemma-s d Dehbiya At Ṣaleḥ, taselmadt di trumit, gar tmenza di Micli. Syin ceggɛen-tt tesɣer, llan wigad i k-yeqqaren truḥ ar Tisemsilt, llan wigad i iruḥ ar Tubiret. Ur ẓriɣ ara acuɣer ur d-ttaddren ara baba-s, ttaddren-d yemma-s, xaṭer yemma-s i yettwassnen aṭas. Tacixet, c'est une femme publique, ma yehwa-yawen. 1814 d 18, wagi d amgaru amezwaru. Asmi yesɛa 6 snin, Belɛid At Ɛli yekcem ɣer s aɣerbaz n Uẓru Qellal deg 1915. Atmaten-is akk ɣran, ma yella netta yessaweḍ yeɣra, atmaten-is yessetma-s ɣrant akk. Iḥekku-d ɣef weltma-s, yeqqar-ak belli tettawi-ten-id am trumit, am ijadarmiyen, ilaq ad tebɛen lqanun u kullec, yeɛni tḥareb-iten akken ilaq. Asmi yesɛa 11 n sna, yewwi-t gma-s Muḥend Saɛid ɣer Paris. Yekcem Paris, aseggas n 1920. Yewwi-t gma-s Saɛid, Muḥend Saɛid ar Fransa, din i yettili gma-s-agi. Wagi d gma-s s baba-s kan, yettili di Fransa netta d tmeṭṭut-is. Yeɣra dinna 6 iseggasen, yuɣal-d ar tmurt. Mi d-yuɣal ar tmurt, yessaweḍ 17 iseggasen, ufan-d belli lxedma ur ixeddem ara. Yenna-d yemma-s, tewwi-yas tameṭṭut, tewwi-yas-d Faḍma At Sseɛdi. Ur mseɛdalen ara, ur iris ara wul-is i zzwaǧ, yebra-yas, msebran. 1925 yemmut baba-s. Deg useggas n 26, tessnem-t akk, wagi d amussu iminigen-nneɣ, amussu iminigen i d-yekkren di Fransa, akked umussu aɣelnaẓri i d-yekkren di Lezzayer. Wagi d ayen yeɛnan merra Itunsiyen, Izzayriyen d Leqbayel-nneɣ, neɣ d Imeṛṛukiyen. Asmi yesɛa 17 n sna, yuɣal-d s Aẓru, am akken d-nniɣ, ur ikemmel ara taɣuri-s. Yebda yettqellib kan lxedma ad yerked d aya. Asmi yesɛa 20 n sna, yekcem d aɛsekriw, yeffeɣ-d d ayen atmis, d sserǧan amenzu, sergent chef. Inuda ad yexdem di Lezzayer, ɣas akken, yeɛni, wala atmis, teswiɛt diri-tt, yeɣra, taswiɛt ur telha ara, ur yufi ara, ur yerkid ara. Yuɣal-d s Aẓru, yezzi ar Uẓru Qellal deg 1934. Ladɣa yezweǧ, yuɣ Faḍma At Ceɛban, nettat i d-yeǧǧan aqcic d'ailleurs, Remḍan. Amennuɣ n tnuḍin, yemma-s n Belɛid At Ɛli teɣra, taqcict Faḍma At Ceɛban akk teɣra mliḥ. Imennuɣen llan zgan, dɣa terwel, tewwi mmi-s, truḥ ɣer Lezzayer ɣer weltma-s. Mmi-s n Remḍan, amgaru wis sin, 39 ar 45, sawlen-as di 42, akken ad yels, akken ad yennaɣ mgal Lalman. Mi yewweḍ ar Tunes, yeqqim din, ad d-nini di 43, Mi tezger terbaɛt-is netta ɣer Kursa, netta, ad d-nini, tezgel-it. Ur iruḥ ara, tura ma s lebɣi-s neɣ mačči s lebɣi-s, ur neẓri ara. D acu, yuɣal-d, yufa-d iman-is s tissit, adrim ulac, rnu d afermac, ur ken-ɛniɣ, yuḍen scorbut, isubb-as akk uglan-is. Ayen yugaren ayagi, yers d amẓerṭi, xaṭer ur yetbiɛ ara ayetma-s, tarbaɛt-ines i iruḥen ar Kursa. Yewweḍ, ɣas akken yewweḍ ɣer Lezzayer, inuda ad yexdem, yemmenṭar, yeɛya, yuɣal yečča-tt-id deg Uẓru Uqellal di taddart-nsen. Deg useggas n 45, 44, 45, Amrabeḍ Urumi de Geuzel yers yexdem di Waɣzen. Ixeddem di Waɣzen d amrabeḍ urumi, d acu, sya ɣer da, am akken xeddmen akk imrabḍen, ttɛawanen di tira, ttɛawanen lɣaci nniḍen, sɣarayen, zemmalen. Netta yettruḥu ɣef tuddar, yettdawi-ten, yettdawi lɣaci di tuddar. Dɣa mi wen-d-nniɣ akka belli d yemma-s i yettwassnen akter n baba-s, xaṭer yemma-s teɣra, ad tafeḍ yemma-s-agi i yettɛawanen, i yessefhamen i warraw n taddart, d acu d ddwa i ilaqen, ma ur yessaweḍ ara umrabeḍ urumi-agi ad t-yessefhem. Yettdawi medden deg yexxamen nniḍen, deg yexxamen-nsen. D 36, asmi yessaweḍ 36 iseggasen, di tallit-agi n 45, 46, segmi yettruḥu s Aẓru Uqellal yettdawi medden, iger tamawt, iẓer Dehbiya-agi At Ṣaleḥ, iger tamawt i mmi-s Belɛid, argaz yeɣra, yessen ad yehder, mačči am arraw ifellaḥen nniḍen. Dɣa yessuter-as, yenna-as: "Ma tzemreḍ, imi tessneḍ ad teɣreḍ, tessneḍ ad taruḍ, ma tessneḍ ad taruḍ s teqbaylit?" Belɛid tikkelt tamezwarut ur yumin ara. Ur yumin ara taqbaylit-agi tezmer ad tettwaru. Ur yumin ara, kra yeɣra merra, ur yezmir ara, ur yessaweḍ ara ad iɣer ayen yura Bulifa, ayen yura Ben Sidi, ayen yura akk imezwura-agi. Yebɣa ad ẓreɣ kan, yebɣa ad fehmeɣ. Amek yettxemmim Belɛid, amek i d-yekker. Sma tsumm-it leqraya n trumit, tsumm-it ayen nniḍen, yeǧǧa taqbaylit-agi. Zma t-id-yenna akkagi. Yessuter-as ihi ad yaru. Tirmit-is tamezwarut n tira, yura Bu Yedmimen, tagi d tamacahut yettwassnen n Bu Yedmimen. Syin akken yerna tiyaḍ. Deg useggas n 47, iruḥ ɣer Lmerruk, ɣer gma-s, xaṭer Muḥend Saɛid-agi yella di Fransa, netta d tmeṭṭut-is, yuɣal syin akin uɣal ɣer Lmerruk, di Rabaṭ. Imiren meqqer, di 38, s 38 iseggasen, yeɛba tissit, mačči d lɛebd i izemren ad yexdem, leqraya yeɣra aṭas. Uɣal gma-s-agi ixelleṣ-as-d, ixelleṣ-as-d amkan akken ad d-yuɣal ɣer tmurt. Belɛid yers di Meɣniya, llan wigad i yeqqaren yers segmi d-yekcem ɣer Lezzayer, neṣṣeḥ d acu, llan wigad yeqqaren di Meɣniya. D amuḍin n turin, ur ken-ɛniɣ d lberd, la tuberculose. Umbeɛd, segmi t-ufan akken yemmenṭar armi yeɛya, wwin-t ar sbiṭar ad t-dawin. Yeɛya gar sbiṭar n Wehran armi d Sig, iɛedda di Tlemsan, iɛedda anda nniḍen, duwan-t. Imrabḍen iṛumyen, imi t-walan d lɛebd yeɣran, yessnen, ɛezlen-as taxxamt. Mačči am Izzayriyen nniḍen, neɣ Imeṛṛukiyen nniḍen, imuḍan nniḍen, ur ɣrin ara, ur ssinen ara, ilaq, netta yeɣra, yessen, ɛezlen-t. Dɣa yufa tagrurt, yufa tiɣmert, anda yezmer ad yaru taqbaylit. Ulac d acu ara yexdem. Yeqqar, ilaq-as ad yexdem ayen nniḍen, yeqqar, yettaru. Deg yiwen usefru yenna-t-id, tameṭṭut-is temmut di gar 46 d 47, yenna-t-id deg usefru nettat s timmad-is. Gar 46, gar 47 d 50, yerwa amenṭer akked sbiṭarat. Wejda, Tlemsan, Wehran, yeggra-d di Sig. Yemmut di 12 magu 1950, di sbiṭar n Sig. Sḥassfeɣ aṭas ur yesɛi ara aẓekka. Wigad iɛerḍen ad d-afen aẓekka-s deg iseggasen n 70, ur ufin ara tili ad t-id-awin. Ahat yella kra. Mi d acu, nekk bɣiɣ awufan, ma ulac aẓekka-s, xas ma sxedmet tisebdit, une statue, di taddart-is, neɣ di Micli, neɣ anda nniḍen, anda ad yeqqim d azamul, ad walin medden. Dagi d cwiṭ n tmeddurt n Belɛid, d wayen, deg wacu i d-yekker, d wamek i d-yekker akk. Mi ara nessekdem lɛebd am wagi, yettaru taqbaylit. Tagi d tteswira n wayen yura, d wamek i t-yettaru, amek yettaru netta taqbaylit. Ad teẓrem leḥmala s anida tessawaḍ. Tessawaḍ s agerrez, la perfection. Ayɣer ur yuri ara am Iṛumyen, am Leqbayel-nneɣ, neɣ Iṛumyen nniḍen yezwaren? Ala, yewwi-d ajdid. D netta, xaṭer yettemceggaɛen s tebratin netta d Père de Geuser, ladɣa segmi yella di, deg win isem-is, di Sig, neɣ di sbiṭar. Di tmurt daɣen kif kif, ilaq ad s-yefk d lkaɣeḍ, ad t-yawi, ad t-yaru, wakken ad t-id-yessufeɣ. Annect-agi merra ilaq-as, mmi-s, tisirit, ilaq-as un code. Ɣef wagi msefhamen, alugen amezwaru, yiwen usekkil, yiwen imesli. Ulac deg-s akk ṛṛay nniḍen. Ma nesked akka tira, muqel amek yettwaru sya akkin, uɣal ar deffir, a Ǧamal. Muqel amek, acu lxilaf yellan gar amek yettaru de Geuser d wamek yettaru netta. Cwiṭ lxilaf i yellan gar-asen. D acu d-yewwi Belɛid, d acu nezmer ad t-nɣer dagi? Tamezwarut, d ilugan n timawit kan. Ilaq ad nẓer akkagi belli yettaru, mačči s tjerrumt. Mazal tajerrumt, mazal ur tedda ara tjerrumt, iwala di tjerrumt, akken ad yaru bnadem s tjerrumt am akka nettaru tura. Talast gar tmeslayt yuran d tmeslayt n ilugan. D ciṭuḥ-nni i yellan gar-asen, mačči d tin n timawit merra, mačči d tajerrumt merra. Gar-asent. Wagi d-yewwi d ajdid. Tin ɣer-s, iger, di tira-s, iger lxilaf gar ɣa akked ra. Ma smektaɣ-ken-id, acimi s-qqaren i Tamenrasset, Tamenrasset, Mizrana, Relizane, Arziw, ayɣer i s-neqqaren akkagi? Xaṭer di laṣel d ɣa i yella. Aɣziw, Ɣilizan, Tamenɣast, Mizɣanna, mačči d Mizrana. D ɣa-nni i ttarun zik. Netta ixdem-as lxilaf-nni, yenna-k ala, ilaq ad nesxilif. Wigad yuran s teqbaylit, wigad yuran taqbaylit, ttarun ra, rnun-as akka ticariḍt zdat, bac ad d-iban belli d ɣa, mačči, swaɛi ma ur d-tban ara, ttun-tt, ad yettwanṭaq d ra. Wagi d amedya kan. Iga lxilaf gar da d dda, ba d ba, sa d ṣa, qa d ka, za d ẓa, ḥa d xa, u akked w. Iga lxilaf gar-asen, akken ad yettaru. Izenzaɣen, wagi i d-ttmeslayeɣ akkagi, ga, da, ba, fa, ta, iga lxilaf akked waggaɣen, ba, ga, ka, d ba. Tussna daɣen iger-as tamawt. Ma twalam akka ijerriḍen-a wis sin, muqel kan acu d-yerra wawal wis sin, yedder. Ur yuri ara yeder neɣ yun, sin dda, amzun akken ilaq ad yessed fell-as. Iger-as tamawt belli ilaq ad yili sin dda. Yura dder, taddart, ass, yellan, yettaru-ten akk sin l-al. Tanɣit, swaɛin yettaru, swaɛin ala. Tanɣit-agi, am akken bwa, ɣwa, xwa, swaɛin yettaru, swaɛin yettaru ara. Daɣen, tufayt. Ma d-nini ḍa, ẓa, ṭa, ra, wigi akk yufa-yasen-d amek ad sen-yernu. Irennu-yasen di tlemmast tineqqiṭ tazurant. Ma yella d dda, ḍa, d dda-nni umi ara yernu tineqqiṭ alma yeččur dda-nni akk daxel. Ayen ur ibeddel ara, wagi d tta akked tza, yeǧǧa-ten kan akken llan, TS akked ZS, TZ. Uguren di tira-agi n Belɛid, ur igi ara lxilaf gar n ṛṛa, acu d-yettawi ṛṛa-nni d ajdid. Xaṭer ma d-iniɣ rwiɣ neɣ ṛwiɣ, mačči kif kif. Rwiɣ tameɣra neɣ ṛwiɣ tameɣra, mačči yiwen-is. Ṛeggmeɣ leflani neɣ ṛeggmeɣ aya neɣ ṛeggmeɣ aya, mačči kif kif. Ur yeɛdil ara. Ilugan n tjerrumt daɣen, nniɣ-awen-d deg uzwar n wawal, ur yennerni ara deg-sent, ur yuẓ ara ɣer zdat. Ayɣer? Twalam amek yettaru? Ddu-d kan ar zdat. Di tjerrumt, ama d akessar. Di tjerrumt, ma tegrem tamawt, ur iferreq ara gar, yettaru s sin wawalen, n tkufatin, n tkufatin. Mazal-it d yiwen wawal. Tfehmeḍ sin wawalen. Acu nniḍen, n wexxam d yiwen wawal. Yesneɛt-iyi-tt. Tlata wawalen-agi, yura-ten kan d sin. Neɣ d aneggaru merra, taftart-nni. Ilaq d sin wawalen, yura d sin wawalen, mais mačči akken aglan deg ilaq ad yebḍu, ad t-yebḍa. Wagi d ciṭuḥ d tamuɣli kan, d acu d-yewwi d ajdid i tira Belɛid At Ɛli. Dagi ad teẓrem belli leḥmala teslalay-d lebɣi akken ad igerrez walbeɛḍ ccɣel ixdem. Wagi iban, ma tḥemmleḍ taɣawsa ad tt-tgerrzeḍ. Wagi tettwalim akkagi, d agbur n wayen i d-yura, n wayen yura Belɛid At Ɛli. Yella wayen nniḍen i d-ssufɣen ara, yella wagi. Deg-s timucuha, timezwura-agi neɣ timucuha, wala tamacahut n uwaɣezniw, Aɛeqqa yessawalen, Bu yedmimen, Inisi, Lɣani d lfaqir, Lḥaǧ Amcic, Tafunast igujilen, Lwali n wedrar, ifadden wawal ass-agi, Aẓidan d umerẓagu, Ayen tzerɛeḍ ad tmegreḍ, d wayen nniḍen, d wayen d-ḥekkun. Wagi d awalen d-yewwi ɣef at zik, d acu s-d-ḥkan, d acu d-wwin, d agmer i d-yegmer deg wayen yellan akkenni. D wagi i d asuter amenzu n Père de Geuzel. I s-yennan, aru-d kan timucuha-nnek. Tzemreḍ ad taruḍ timucuha, aru-d timucuha. Ur ẓrin ara ma yesnulfuy-d neɣ yessen neɣ. Aru-d kan ayen yellan, umbeɛd syin ad nwali. Aḥric-agi wis sin, trewla-k. Aḥric-agi wis sin d amexluḍ, wagi d tameddurt n taddart, d ayen yedder netta, d ayen yessen. Tameddurt n yal ass di taddart. Afenǧal n lqahwa, d sut taddart i yettmeslayen, tiɛmumtin-ines, tijariten i yettmeslayen. Asmi heddren lewḥuc, lexḍub n yiḍ, jeddi-s, ikan ad teɣrem aḍris i d-yura ɣef jeddi-s d leɛǧeb. Yesɛa ayen umi asuneɣ, une description. Ad k-tawi ɣer tmurt. Nekk ɣur-i d wagi i yezwaren Mulud Ferɛun. Mali Mulud Ferɛun yettawi-yaɣ s trumit, netta yettawi-yaɣ s teqbaylit. Ad k-yawi ɣer taddart, wagi wali akk ismawen n leḥnak n jeddi-s, amek i ileḥḥu, amek i ihedder, d acu yettxemmim. Sut taddart daɣen, at zik, wagi d tameddurt d ayen yettwali, d ayen yedder gar lɣaci. Syin akin d isefra wagi d iman-is. Yettmeslay-d ɣef yiman-is, tuget deg-sen imi di lɣerba. Yettmeslay-d ɣef udrar, ɣef yemma-s, ɣef tmeṭṭut-is d mmi-s, asefru-ines aneggaru, a wihin, kul ma t-id-ɣreɣ, yettciriweɣ, axaṭer d ayen i nettḥussu yakk. D ayen i nettḥussu merra. Deg-s i d-yenna, deg unusefra i d-yenna belli tameṭṭut-is temmut di leǧwayeh-nni n 47, 46, 47. Yemmeslay-d ɣef tmeṭṭut-is, acḥal tecbeḥ tmeṭṭut-is. Yemmeslay-d ɣef mmi-s daɣen. Llan daɣen wayen, ma sekdeɣ akka daɣen tura, awal-nneɣ n wass-agi ad t-id-nawi ɣef acu? Ɣef lwali n wedrar. Lemmer nebɣi ad d-awiɣ ula d asefru-nni, a wihin umi zzin yitran, d acu, abrid lweqt ur sɛid ara, ad d-awiɣ awal ɣef lwali n wedrar-agi. Lwali n wedrar atan amek? Ɛni yella dagi wid yeffɣen ɣer tezrigin n tira? Wigi ad t-yeɣren, neɣ wid ad t-yeɣran, yebḍa ɣef azal n 10 yixfawen. Ixef amezwaru yemmeslay-d ɣef yiman-is netta, ihḍer-d, iɛeggen-d, iberreḥ-d s wayen ara yexdem. D acu i yebɣa ad t-id-inadi s tira-agi. Syin akkin, yemmeslay-d ɣef lwali. Amek ixẓer lemqam, amek ittẓuru lemqam, amek anwi izeggarin, anwi deggarin, amek i keččmen ar daxel, yessefhem-d akk taseddart, taseddart, amek leḥḥun, amek xeddmen, d acu xeddmen, d acu yettxemmim. Wis sin, ilaq-as, ayen akken d-yenna akkenni, ilaq ad s-d-yawi ttbut belli yella wayenni. Ilaq ad s-d-yaf laṣel netta, titi-ines tamezwarut, ilaq ad d-yaf wa s-d-yeḥkun ɣef lawliya-agi. 99 d ṣṣlaḥ i nesɛa di tmurt n Leqbayel, anwa i yessnen timucuha-nsen, amek i d-bdan, neɣ amek i d-lulen, anda ansi d-kkan. D acu tagi akk i yebɣa ad t-id-inadi, tagi d aseqsi-ines amenzu. Syin akkin yufa-t, anwa i d-yufa? Yufa-d yiwen isem-is Sliman. Sliman-agi, ula d netta, yeɛǧeb-iyi umcadel yellan gar-asen, xaṭer ula d Sliman-agi ur yumin ara belli tettwaru s teqbaylit. Ur yumin ara belli yezmer ayen akkagi i ttwalin akka, ttɛicin, ttidiren d lexwan, d lecyax, d lawliya, yezmer ad yili d tasekla, yezmer ad yili ad t-nessiweḍ kan zux yis. Yessaweḍ Belɛid At Ɛli armi t-yenna, armi t-iqenneɛ, ikcem-d. Yuɣal yenna-yas Rebbi, nekk ssneɣ lwali-agi, ssneɣ akkagi, ḥkan-iyi-d tamacahut-is. Mačči d netta, ha? Belɛid yura-tt-id, Sliman yeḥka-yas-tt-id i Belɛid. Sliman-agi mačči weḥd-s daɣen seg uqerruy-is. Yenna-yas-tt-id yiwen Si Crif n At Belqasem, n taddart-agi n Tizi n Tfilkut. Netta d acu? Yufa deg uxxam-nsen taxabit neɣ takufit tamecṭuḥt, takufit, deg-s taktabt, deg-s taftart, tura s ufus. Anwa i tt-yuran? D yiwen si lejdud-nsen, anwa? Si Belqasem amezwaru, neɣ balak d ccix-agi, ccix s timmad-is, netta ur yeɣri ara, neɣ d yiwen si lecyax-nni i tt-yeɣran, i tt-yuran. Teḥka-yas-id. Ama nedda di tedyant-agi, di tmacahut-agi n ccix, ad naf belli ccix s timmad-is yeḥka-yas i yelli-s ugellid, ahat balak d nettat, yelli-s ugellid neɣ d albaɛḍ nniḍen, i tweṣṣa, tenna-yas, ax, aru-d fell-as, axaṭer yenna-yi-d akka d wakka. U yernu di tmacahut-agi, llant, ikemmel, yura-tt-id, umbeɛd ihḍer-d ɣef Bu Leɣṭuṭ-agi, d netta ara yuɣalen d ccix, tameṭṭut-is d tadadact, irḍem akken t-id-yessefhem i sin, akken t-id-yemla, ur mlaqen ara, ur mlaqen ara i sin. Yiwen qrib d abuhal merra, tayeḍ teḥrec, beṣṣeḥ netta yeǧhed, ixeddem s ddreɛ-is, nettat lqedd ulac. Sin yeɣsan akked uqerru. Lmeɛna teḥrec. Teḥrec, dduklen. Ur sɛin ara dderya. Umbeɛd, tewweḍ armi d yiwwas, tenna-yas: "Awa, neɛya di lxedma-agi dagi, txeddmeḍ ala s ddreɛ-ik, baṭel, ala win ad k-yawin, tihin fell-ak, ilaq ad teɣrem, ilaq ad teɣrem." Ama nniɣ-d aṭas, ad wen-kkseɣ, qqaren, lbenna-ines. Syin akkin, tweṣṣa, tenna-as: "Ilaq ad truḥeḍ ad tinigeḍ, am akka ttinigen akk medden." Inig, sani iruḥ, ur si leɛmer yeffiɣ. Taddart-is tamezwarut, nnan-ak belli Tagmunt At Musa, deg uzaɣar, muqel tura anwa azaɣar, idis n lebḥer. Dagi d aseqsi daɣen. Maɛlic, iruḥ yunag, yelḥa ayen yelḥa, yufa-d iman-is deg yiwen umkan, ur yeẓri ara, iteddu si taddart ar taddart, taddart, anda teḥwin, anda ẓẓɛen, ad iruḥ anda nniḍen, yettnus, yeggan, yettkemmil, yettqellid aɛraben-agi i ɣer yunag. Xaṭer qqaren-as belli ruḥ s aɛraben, ad tinigeḍ s aɛraben. Medden akk, xaṭer yezmer ad iruḥ ɣer Fransa, ur yessin ara taṛumit. Beṣṣeḥ, yezmer ad yini s aɛraben, bla kan wani Fransa ulac-itt. Bla kan inig s aɛraben. Maɛlic, yunag yeɣli di Tizi n Tfilkut-agi, ṭṭfen-t. Muqbel ad yaweḍ Tizi n Tfilkut, yeḍra leɛǧeb di taddart, am akken ḍran akk tudrin. Maka, nnuɣen at taddart, tama ufella, tama n wadda, acuɣer? Anwa ara yilin d ccix n taddart, axaṭer ccix-nsen aqdim yemmut. Adrum-agi yenna-k d nekkni, adrum nniḍen-as d nekkni, ggullen ur ḥniten, d ccix-nneɣ ara iɛeddin, awa, d ccix-nsen ara iɛeddin, ḥebsen dinna. Ur ufin ara amek ad tt-frun. Iger-d yiwen lamin n taddart, yenna-yasen: "Rǧut, ad tt-neḥbes kan da." Ulayɣer, yenna-as, kenwi tugim ad tefkem mayna, tugim ad tefkem ṛṛay nwen bac kenni ad ibedd yiwen deg-wen neɣ wayeḍ, dagi i seqsayeɣ iman-iw nekkini. Ayɣer i ssawḍen s annect-agi, s umennuɣ, ad d-awin yiwen d aberrani ad yexdem d ccix ɣur-sen? D acu yeggul lamin-agi? Yenna-as: "Ẓram, ad s-neḥbes kan dagi. Tura, amezwaru ara d-ikecmen ɣer taddart, d netta ara yuɣalen d ccix n taddart." Teqqen akkagi. Ur ẓrin ara fac ad ɣlin. Yaḍ mɛahaden merra ad ɛassen taddart, wara d-ikecmen, ilaq win d-ikecmen ad t-neṭṭef. Bu Leɣṭuṭ-agi yezga-d meskin deg yiḍ-nni, iɛedda-d ar taddart-nni, iruḥ ar lǧameɛ ad yeṭṭes, ufan-t-id ṣṣbeḥ yeṭṭes. Ṣṣbeḥ mi ruḥen ad ẓẓallen lefjer, ufan-t-id dinna yeẓẓel. Neɣ qqim da, tura ad ruḥeɣ. Yugi ad ttaxreɣ, ad dda, ad ruḥeɣ. Ala, masala, qqim dagi. Sawlen akk at taddart, ruḥen-d, nnan-as: "Atah d wagi." Ur yeɣri, ur yessin, lhedra cwiya kan, yeɣ tfehhem ɣer da, d abuhal. Ɣas akken ṭṭfen deg-s. Ad txedmeḍ ccix. Ur ssineɣ ara. Maɛlic. Ṭṭfen-t akkenni, ugin ad s-serrḥen. Fkan-as axxam, fkan-as amkan, mlan-as lǧameɛ, mlan-as anda ara yexdem, acu ara yexdem u kullec. Leḥḥu. Ma tbedd ar tẓallit, a ccix, ilaq ad truḥeḍ ad tẓalleḍ s lɣaci. iruḥ-d yiwen akken, xaṭer yiwen seg yad-nni, iruḥ-d zeɛma ad as-yesqizzeb bac ad yuɣ amkan, akka. Ini-as, ur ssineɣ ara, ini-as bac ad k-ḥefḍeɣ taṣuret, yekkat yiwen n tṣuret akkagi, iḥbes akka, ḥbes. Ur ssineɣ ara taɛrabt. Ini-as, ɛla Rebbi ur nfehhem ara taqbaylit. Ulac, bac ad teẓrem amek. Syin akkin, yuɣal yesḥefḍ-as, ini-as, ẓriɣ, a ccix, ini-d kan Allahu Akbar, ayen nniḍen tbeɛ. Maɛlic, yetbeɛ. Cwiṭ akka daɣen dayen ihegga-d iman-is ad yeẓẓal u kullec, iruḥ ad ar lǧameɛ ad yeẓẓal akken ad yadden. Iruḥ-d win nniḍen akken i zeɛma ad d-yasen, Budrum Wadda, akken ad yili d ccix. Ini-as, a ccix, ma ulac uɣilif, ad d-ddneɣ d nekk. Ini-as, ruḥ. Ur yessin ara ad yedden. Akken i ẓẓulen, wwin-d lweqt. Yuɣ-as akken yiwen itedden, wayeḍ yettẓalla. Sin-nni i yettnaɣen akken, yuɣal yiwen deg-sen yettẓalla, wayeḍ yetedden i taddart. Yuɣal d ccix, ata. Tagi, tissi tamezwarut, ma tsekdeḍ amek tella tmacahut, amek tura, yezmer Belɛid At Ɛli ad tt-yeḥbes da. Yella wugur, ufan tifrat, ufan-d ccix, tefra, ters-d lehna, ad nekfu, yekfa tektabt. Ala. Belɛid At Ɛli yerna-yas ciṭuḥ akken uɛeqqa n lemleḥ-nni, uɛeqqa n teqreḥ, akken ad yessibnen ciṭuḥ. Wagi, ar dagi, yewweḍ kan d ccix. Ccix n taddart. Yella ulac akk di taddart n At Musa, yewweḍ ar tizi, di tgemmunt At Musa, yewweḍ ar tizi n tfilkut, yuɣal d ccix. Yerna, maɛlic, yesɛa axxam. Aḥric wis sin, ilaq ccix-agi ur yettɣimi ara kan akka d ccix. Ilaq ad yennerni akken ad yuɣal d lwali. Ilaq ad yili d ccix, akken ad yuɣal d lwali. Amek ara yuɣal d lwali? Ilaq-as ad yesɛu, ayen atmis tudrigin, ad yesɛu les miracles, ad yesɛu ayen ur ttwalin ara medden, ayen ur ttḥussun ara medden, ayen ur ssukin ara medden. Yuɣal d ccix kan imi i sen-yefra taluft umennuɣ n taddart. Isers-d lehna. Dagi ad d-iger yiwen, xaṭer tamurt n Leqbayel-agi, amkan anda taddart-agi ad nettili, iḥkem-itt yiwen n sselṭan, yiwen ugellid. Llan sslaṭen anda nniḍen, iḥkem dagi d agellid, wiyaḍ nniḍen d sslaṭen. Tura aql-aɣ nẓer amek. Sselṭan-agi d bu uqerru, qqaren-as bu uqerru. Ur ẓrin ara ma yella axaṭer itekkes iqerra, netta ijur, ijur aṭas, ixeddem lbaṭel, neɣ imi yeqqur aqerru-s ala ṛṛay-is i yettɛeddin. Ur yessin ara ayen nniḍen, yesɛa yelli-s ɛzizet nnig wul-is akk, nnig iman-is. Lburhan amezwaru, neɣ lmirakel amezwaru, tudrigt tamezwarut, tenna-yas rǧu, sawlen akk, yelli-s-agi tehlek, teggugem, teggul ur tenṭiq, tenna-yas, ma neṭqeḍ. Ayɣer? Xaṭer yezɛef-itt neɣ amek yesserfa-tt, maɛlic. Nudan-d akk lecyax, ṭṭebba, merra ddwawi, ulac, ad tt-id-sneṭqen. Nnan-as, nɛam a ccix, nɛam ay agellid, yella yiwen ccix di tizi n tfilkut, balak. Awit-tt-id, ruḥen wwin-t-id. Ur yeɣri ara. D amkan kan i yeṭṭef, d aya. C'est un président d'honneur. D ccix n taddart kan. Ur yettẓalla s lɣaci, ur yettedden lɣaci, i walu. Wiyaḍ i ixeddmen ccɣel. Wwin-t. Nnan-as, ihi mala a ccix, atan d acu yellan, yelli-agi tugi ad tenṭeq. Tesɛiḍ-as kan, sya ar tameddit, ad d-yeɣli lmeɣreb, ma yella ur d-yelli ur tenṭiq ara, lɛesker-iw akka win s-iɣẓer. D aya. D aya kan, d aya. Maɛlic. Wwin-t ar yelli-s-nni s axxam, han ixxam n yelli-s, ikcem ar daxel. Yeḥka-yas taqsiṭ-is, yeɛreḍ ad tt-id-yessenṭeq, ulac. Yeḥka-yas tamacahut-nni-ines n tsa. Iɣil yella kra ay ibeddlen deg-s, ad d-teḍs neɣ ad tecmumeḥ neɣ ulac. Netta iḥemmel ad ikiy, iḥemmel asebsi. Iḥemmel ad, mi s-sawlen akkenni, ɣiwel ṣṣut, agellid yessawel-ak-d, ilaq ad d-tɣiwleḍ. Acu yexdem? Asebsi-nni yella yettkif akken, iger-it ar daxel uqelmun, iɣil yexsi, iruḥ. Ih, cwiṭ akka, han yusa-d ugellid, yenna-as akka, mazal ur tenṭiq ara. Ah, yenna-as, anɛam a ccix, ulac. Yenna-as, amek, ur s-tektibeḍ ara yiwen lḥerz, ur s-tektibeḍ acemma, ur yessin ara ad yekteb, ur yessin ara ad yaru. Ur s-tektibeḍ ara. Aha, yenna-as, ih, muqel awi-t-id i lkaɣeḍ. Wwin-as-d lkaɣeḍ, wwin-as-d, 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 yessers lkaɣeḍ akk dinna. Umbeɛd netta mi yeṭṭegger tawerqet, tawerqet. Gar-as akked d yelli-s ugellid-nni, almi yexdem aɛemmur meqqer. Yettu iman-is amek, yeɛni, almi d-yufa ddexxan yekker. Ala, teffeɣ-d teqcict ddexxan, isem apu, neɣ ddexxan, yeččur axxam. Taqcict tuzzel. A baba ɣiwel, a baba ɣiwel. Leɛǧeb yeḍra, leɛǧeb yeḍra. Leɛǧeb yeḍra, ha-t-a tenṭeq-d yelli-s. Tanemmirt-ik a mmi. Ččuren-as aqelmun-is d ddheb, d lwiz, iruḥ s axxam-is. Tefra. Rnan kra n wussan daɣen-nni, ɛawden sawlen-as. Agellid iɣiwel, yerfa. Acuɣer akka? Is a weddi, tlaq, smeḥt-iyi kan. Ih, nni-as tlaq, seg sɣel-agi, uqbel akken, segmi yewwi tackart n lwiz, aqelmun n lwiz, yuɣal yewwi tameṭṭut-is, yuɣal yexdem axxam, yerked u kullec. Yuɣal agellid-agi daɣen yebɣa ad yesɛeddi lburhan nniḍen, yelli-s tuqem, txeyyeq, tḍaq aṭas, ayɣer? Truḥ-as txatemt-is. Txatemt-is teǧǧa yemma-s. Nudan akk anda tt-afen ur tt-ufin ara. Yenna-yas, ruḥet ar ccix, awit-tt-id. Nnan-as ar ccix, nɛam a ccix, ad tt-id fell-ak. Ḥwajen taxatemt. Ilaq ad d-taɣeḍ taxatemt-agi i yelli-s, neɣ ulac, teẓriḍ amek. Tameddit n wass, s iɣzer. Tweṣṣa-t tdadact-nni, nni-as, ẓriɣ anda tḥesleḍ merra, ini-as, rǧu ad uɣaleɣ s axxam, ad uɣaleɣ. Ad uɣaleɣ s axxam, ad xemmeɣ, ad uɣaleɣ. Maɛlic. Yewweḍ. Sfehmen-as taqsiṭ amek tella, ini-as, ay agellid, tewɛer teqsiṭ-agi. Amek akka? Ilaq-iyi ad ruḥeɣ s axxam ad xemmeɣ, ad uɣaleɣ. Iruḥ icawer-d tadadact-nni, tadadact tenna-yas, nni ẓriɣ, imi ur k-yenɣi ara ass amezwaru, yernu yessawel-ak di tikkelt-agi, almi k-yeḥwaǧ. Yernu ad xedmeɣ ṛṛay-ik, cɛel allen-ik fell-as. Ini-as belli ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara ad terjuḍ, ilaq wihin. Maɛlic. Ini-as, bṣeḥ tura taxatemt-agi, ilaq ad tt-id-afeɣ. Tadadact tenna-yas, ṣṣbeḥ kker zik, truḥ tura, meqbel ad yeffeɣ lmal ɣer lexla, acuɣer? Wakken ad terǧuḍ, ad tɛasseḍ lmal-nni, mi twalaḍ belli lmal ameḍɛafu merra, ama d abeqri, ama d amaɛiz, ama d ulli, kkes-it-id, ini-as ad t-id-kksen, ad t-zlun, ečč tasa-s. Ini-as, d aya? D aya. Mbeɛd, ini-as, ɣur-i tefra. Maɛlic, iruḥ. Yekker ṣṣbeḥ, yessaki-ten-id akk, ṭab, ṭab, yesṭuṭṭub akk. Ɣiwel, ffɣet, telli tawwurt, iḍal-d ugellid-nni, iɛeggeḍ fell-as, yenna-as, ẓer keččini, ɣiwel kan, msel cceṭṭan-ik truḥeḍ. Mi k-nnas d akkagi ulli-nni, tiqeḍarin n wulli, iwala. Yeddem-d adɣaɣ, yenna-as, rǧu, wagi ladɣa. Kkset-tt-id akka izimer-agi. Ssewwen-as-d tasa, rnan-as-d aksum, rnan-as-d akkenni. Cwiṭ kan akkagi armi yuki cici iqejqjen gar tuɣmas-is. Yekkes-it-id akkagi, yufa-d taxatemt-nni. Maɛlic. Tagi d tira. Yufa-d taxatemt-nni. Maɛlic. Isawel i lewzir, yenna-as a lewzir, ma ulac aɣilif, yenna-as tura, ad ɣ-d-temlem amek tella txatemt-agi tettnadem akkagi. Amek? Yečča seksu, tasa, aksum, yella. Netta s iman-is ur yumin ara, ur yumin ara, yewhem. Ih, sfehmen-as belli tesɛa azrem, taqerrut yebren akka, yexdem akka, akka texdem akka, tga txatemt-nni. Yenna-as, yemma tagi d taxatemt. Wwin-tt ar yelli-s ugellid, nnan-as, ax. Islek tikkelt tis snat, iruḥ. Rran-t-id s axxam daɣen, ččuren-as-d acwari n ddheb akked lwiz, ruḥ ad truḥeḍ, rnan-as-d, acu as-d-rnan, yewweḍ s axxam. Ddu daɣen ma tedduḍ, amɣar yettimɣur, tilufa ttimɣurent. Ilaq ad yesbin belli lberhan wis tlata, wakken ad yuɣal d lwali. Amek ara yexdem? Sawlen-as-d. Sselṭan, agellid, yewwi-d, yesɛa ameddakel-is d sselṭan, iruḥ-d, yerza-d ɣur-s. Ihḍer-as, msefhamen, hedren akk gar-asen, nekk sɛiɣ leflani yessen, nekkni yeɣra, wagi yessekseb, wagi yesɛa, sɛiɣ lmal-agi, sɛiɣ wagi. Mi hedren, kul wa yeqqar i wayeḍ, sɛiɣ axir. Yewweḍ ar ccix, ini-as, ad nekk ccix-iw nekkini, yugar ccix-nwen s waṭas. Acu ara yexdem? Ini-as, rǧu, ad s-nexdem taqsiṭ, ad nwali ma ad tt-id-yaf. Maɛlic. Amek ad xedmen? Sawlen i yisendehla lɣaci-nni-ines dinna, wwin-as tlata txubay, yiwet yeččur-itt d ddheb, d tament, tayeḍ d udi, tayeḍ d qeḍran. Neṭlent-tent. Neṭlent. Sawlen-as i ccix ad d-yas, nnan-as tura ad d-truḥeḍ, ad ɣ-d-tesfehmeḍ taqsiṭ, nnan-as tura rǧu. Nebɣa ad nẓer acu yellan ddaw lqaɛa-agi. Netta amek ara yexdem s nneyya-s? Ini-as, netta ihḍer-d, ini-as tamezwarut, a ccix, ay agellid, ini-as, teshel-iyi am tament. Wagi ad tessiwzleɣ akk awalen, ilaq ad teɣrem bac ad tefkem akk, ad twalim asefru amek i tt-id-yessefru akk Belɛid. Ini-as tis snat, ini-as tewweḍ am wudi. Xaṭer annect-nni akk i yečča akk merra, n lidam-nni merra, n taswin-nni akk, tasa akk, ini-as am wudi. Ini-as ma d taneggarut-agi, ini-as, ur ẓriɣ ara, tewɛer-iyi aṭas, ini-as waqila d qeḍran ayenni kan. Ata, wten afus, taḥiḍ, aql-ik dayen tufiḍ-tent-id ihemmala, nnan-as, msefhamen-as belli d tixubay i yellan i tlata, yufa-tent-id, ččuren-as-d inazmawen-nsen, icwura-ines d lwiz, nnan-as, aṭas axxam-ik tura, yerna kra n wagguren daɣen, sselṭan nniḍen iceggeɛ-as daɣen tarzeft-is i netta, yuɣal d lwali. Tlata tudrigin, yufa-tent-id, yuɣal d lwali sennig, mi yella d ccix, yuɣal d lwali. Tagi d taqsiṭ-agi twalam akkagi, umbeɛd syin akkin, ar taggara, Belɛid At Ɛli yessefhem-d d acu yebɣa ad d-yini s wannect-agi. Ayen akka xedmen akk merra, ayen akka yeḍran akk deg isem-is lbaṭel i xedmen di Buleɣṭuṭ, lbaṭel i yexdem netta, xaṭer idammen i d-yettaken akken lɣaci, si leǧyub-nsen, seg iḥerqan-nsen, si laẓ, si fad, seg ulac, ttaken-as i ccix. Ini-as azekka ma ɣ-iṭṭef Rebbi, ad ɣ-iḥaseb merra, ad ɣ-iḥaseb akk ɣef wannect-agi. Ad ken-ǧǧeɣ tagi, ciṭuḥ deg wawal aneggaru i d-yenna Belɛid. Yerra-tt i uxemmem-nni, ma yella nefɛen lecyax-agi neɣ ala. Llan tidet nettɛici, ttidiren yid-neɣ, nettamen-iten u kullec, mbeṣṣeḥ acu ɣ-d-ttawin yelha, d acu yelha wi d-ttawin? Ttawin-d un équilibre, akka, sserkaden-aɣ lɣaci, ad ruḥen, akka, ad truḥen tura s psychologue. Akka, yesrusuy lmux n bnadem. D acu? Inna-k yella wayen yellan deg-s lbaṭel, yettma c'est une réflexion, d axemmem i d-yefka Belɛid At Ɛli. Smeḥt-iyi kan. Uɣal kan ar deffir, ar deffir. Tagi kan. Uɣal ar deffir ciṭuḥ. Ala. Yiwet tagi kan. Tura ad neqqim s iseqsiyen. Tamacahut amek tt-yura, akka i tura, akka i tella, axir limer ad tt-teɣrem d kenwi, neɣ wigad i tt-yeɣran. Tamezwarut ad tt-nesteqsi ma d ungal neɣ ala. Nettat tabadut n wungal tban. Ilaq ad tili, ad yili unallas ara d-yeḥkun, ad d-yinin acu, tamacahut-nni. Ilaq ad tili tkerrist, ilaq ad yili wawal i f ara d-awin, ilaq ad yili unerni seg wanda tebda alma d anda tfuk, tazwara alma d taggara. Yezmer lḥal taggara ur tettili ara. D acu? Ad yili unerni n temsalt, wakken ad afen tifrat n tkerrist-agi. Ayen yugaren tagi, ayen yugaren, ayen yellan axir n wakagi, c'est que ad ilin aṭas n wudmawen, aṭas imukan. Netta dagi, di tmacahut-agi, deg wayen d-yura lwali Belɛid At Ɛli, tella ayen, yella wayen yeḍran di Tgemmunt At Musa, yella wayen yeḍran deg ubrid, yella wayen yeḍran i Belɛid, mi iteddu akken ad iruḥ ɣer ssuq, akken ad iẓer, yakk d wayen yeḍran di taddart Tizi n Tfilkut-agi. Aql-aɣ tura akkagi nesɛa tlata imukan, yemmeslay-d fell-as. Aṭas. Kcem-d ubeḥri. Tlata imukan d ayagi. Donc, d ungal. Ma nesked daɣen, acimi i yella unalas? Xaṭer dagi llan sin inalasen, deux narrateurs. Sin i d-iḥekkun. Amezwaru d Belɛid At Ɛli, d netta i d-iḥekkun, i iteddun ad d-inadi yiwet si tmucuha n lwali neɣ n ccix. Analas wis sin d Sliman-nni i d-yeḥkan, i d-iɛawden tamsalt, i d-iɛawden i teqsiṭ i s-d-ḥkan, i s-d-yeḥka Si Crif At Belqasem, At Si Belqasem. Mi ara nesked daɣen di tira-agi, ad naf snat tissiwin. Tissi tamezwarut, d anda yewweḍ Buleɣṭuṭ-agi, yewweḍ d ccix. Dagi tissi tamezwarut. Dagi wen-d-nniɣ belli ilaq tfuk. D acu, Belɛid At Ɛli yerna-as tis sin nniḍen, une deuxième couche, deg yixef wis 7 arma d wis 8, anda d-yemmeslay ɣef lberhan-agi yesɛa, tudnigin-agi i t-yessawḍen akken ad yuɣal d lwali. Tigi d snat tisura. Ayen i iɛeǧben aṭas, d amjadel-nni i yellan gar Sliman akked Belɛid, ɣef teqbaylit, ɣef tmeslayt, ɣef udrum, ɣef taddart, ɣef wigad-nni i d-yettruḥun akken ad ẓuren, ɣef wigad-nni imawlan n lawliya-nni, neɣ iɛessasen-nni, neɣ n tqebtin-nni. Tira n Belɛid yiwen-is, dagi ad as-nẓer, ur yefki ara udem n tira i Sliman. Netta yettaru s wudem, yefka i Belɛid At Ɛli, yefka i Sliman udem-nni i s-yettaru netta. Dagi ara nẓer belli yezmer lḥal d netta i d Sliman-nni i d-yettarun, i d-iheddren. Tira n Belɛid yiwen-is, ama deg uqejjem, bac ad teẓrem amek yettqejjim s wawal, ama deg usefruri n temsal, yettqejjim amek, tiswiɛin yeggar-d tikti-ines di tlemmast n tmacahut, di tlemmast n wayen yeḍran anda nniḍen. Imi nekki mačči akka ad d-iniɣ, limer am ass-a mačči akka. Neɣ ad as-isiwel i win akken ara iɣer, ad as-yini, ma yehwa-yak akka, ma yehwa-yak akka ara yeḍru. Daɣen nekkini, amzun akken yettnadi ɣef inigi, yettnigi wala s-yin, ih, akken. Akka i ixeddem Sliman, akka i yettaru Sliman, akka i yura Belɛid. Ula da, deg uberreḥ. Nniɣ-awen, Belɛid At Ɛli, mi yeffeɣ seg uxxam, mi yebda tira, yeqqar-ak ad ruḥeɣ ad waliɣ, ad sleɣ tamacahut deg wabɛaḍ n lawliya-agi. Si tikli tamezwarut, yebda-d aberreḥ, yenna-k belli aql-i ad xedmeɣ aya d waya. Anda nniḍen, aṭas i yellan deg uberriḥ, anda d-yeqqim aberriḥ, nekkini ddmeɣ-d taktabt-nni i yuran Imraḍen Iṛumyen. Ɣef wayagi, ad twalim akkagi, 1 10 914, wagi d izirigen-nsen, anda d-iqqar, d-izeggir awal n wayen ara yeḍrun, n wayen i ara d-yemmeslay. Tagi d yiwet. Tayeḍ, d allus unamek. Wagi nesɛa-t nekkni s Imaziɣen-agi, ad d-yini walbeɛḍ kra, neɣ ad t-id-yaru, amzun akken ad s-d-iɛawed s wudem nniḍen i tekti. Tikti yiwet-is. Ad s-d-iɛawed, ad s-d-yales tikkelt nniḍen, wakken ad iẓer ma yella tfehmeḍ neɣ ur tfehmeḍ ara. Annect-agi yesɛa-tt. Wagi d ciṭuḥ gar tacciwin kagi, ma nettmeslay ɣef Saint Augustin. Louis Bertrand, d aṛumi, yemmeslay-d ɣef Saint Augustin. Yenna-k Saint Augustin yesɛa timmazeɣt daxel n tira-ines, ɣas akken s tlatinit i yura. Ayɣer? Yenna-k d tagi. Mi ara d-yini, mi ara d-yaru kra, ad s-d-iɛawed cwiṭ kan ar zdat-agi, bac kan iẓer belli ha acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ha acu bɣiɣ ad d-sfehmeɣ. Ulamma nhedder akka gar-aneɣ, ad neqqim akka kra, tfehmeḍ? Amzun akken bɣiɣ ad ẓreɣ belli tfehmeḍ, ini-yi-d kan ma tfehmeḍ neɣ ala, neɣ ad s-d-ɛawdeɣ. Ha? Niɣ akka. Wigi akk merra nesɛa-ten di teqbaylit-nneɣ, mačči i wakken ad nessaẓay ameslay neɣ tira ɣef walbeɛḍ, bac ad nẓer belli yefhem, bac ad nẓer d ayen akken i nebɣa akken i nxemmem nekkni, i s-nefka i netta, i t-yewwḍen. Wagi, tlata taɣariwin neɣ rebɛa i yesduklen Sliman, tira n Sliman akked tira n Belɛid. Ur temxalaf ara yiwen-is. Aseqsi nniḍen, wagi, anda-tt tidet, anda-t wesnunfu deg wungal? Mi ara yaru bnadem amawal, isem-is, ma tuɣal ar deffir, anda akken yella Lwali Bedrar, voilà. Lḥa weḥd-s. Dagi, dagi. Anda-tt tidet? Axaṭer mi ara iɣer bnadem ungal, ilaq ad iẓer tidet deg-s, ilaq ad iwali asnunfu. Win yettarun yezga yettaṭṭaf, yettaddam, yettagem si tallit ideg yettidir, wakken ad s-d-yernu cwiṭ n wayen yettxemmim, cwiṭ n wayen iwala, cwiṭ n wayen s-d-nnan wiyaḍ. Mačči ayen yellan akk deg wungal d tidet. Ma yuɣal d tidet, yettma d ayen nniḍen. Wagi mačči d ungal. Ata, Dda Lmulud, qqaren-as, ma d tidet yella wayen yellan akk, yella wayen akk turiḍ di turit yettwattun, neɣ iḍes n uɣdim, neɣ amek, ad s-yini, ma yella, neɣ ulac. Dda Lmulud yeqqar-asen, yella wayen yellan, uma syin akin rniɣ-as ayen, selɣeɣ-t. Yeqqar-as akka, selɣeɣ-t s wayen d-snunfaɣ, s wayen iwala belli ilaq, neɣ yekkes ayen ur ilaq ara. Daɣ tidet ma yella, Tura ma sekdeɣ aseqsi-inu d wa. Akka. Yura-d, yefka-d udem n tmetti, udem n tmetti taqbaylit. Mi ara nɣer Lwali n Udrar, ad naf belli d ayen yellan di tuddar-nneɣ i d-yemmeslay. Wagi yella, wagi d tidet, wagi ur t-nenker ara. Llan lawliya, llan lecyax, llant tmeqbrin, llant zyarat, llan medden, llan wigad yettxemmimen am akken t-id-yessefhem netta, llan wigad, llan ibuhalen, llan wigad uḥricen, llan lmeḥqranit, tella teqbaylit n nnif daɣen, yella akk wannect-agi. Wagi yella, iban belli yella. Akka. Tura, ma yeḍra ayen akka d-yenna akk merra, awufan, anda-ten ass-a Lexmis n Udrar? Xaṭer ma sekdeɣ akka Belɛid At Ɛli, di Micli, deg Uẓru Qellal, Lexmis, ssuq n Lexmis i t-iqerben merra, Lexmis n Buḥemmu. Lexmis, deg isem-is, n Bubhir, neɣ anda? Akka, Bubhir. Wagi akka d Lexmisat. Neɣ balak Lexmis-agi yenger, ssuq-agi balak yenger. Ulac-it akk. Ṣaḥi. D wagi bɣiɣ ad ẓreɣ. Ma d Lexmis-nni i d-yettader, aql-i iteddu seg uxxam, ur neẓri ansi yeffeɣ, ur d-yelli ara ansi yeffeɣ, yenna-k ad ruḥeɣ ɣer Lexmis n Udrar. Tizi n Tfilkut, tella taddart n Tfilkut. Tagi fi d-yettmeslay? Ur neẓri ara. Tagemmunt At Musa-agi daɣen, i d-yenna, attan deg uzaɣar, tya teqreb ɣer lebḥer. Ma yella tella, bu Leɣṭuṭ-agi i yuɣalen d ccix, yelḥa-d azal n 100 ikilumitren ɣef uḍar. D aya i yezmer ad yelḥu, xaṭer ma yella s tiṭ-nneɣ, ad nḍegger tiṭ si Micli, ad nḍegger tiṭ-nneɣ ɣer lebḥer, 70 kilumitr. 70 kilumitr, d aya. Ma ciṭ ad yelḥa 100, 150 ma yeddur tizit akk i tmurt n Leqbayel. Anda-tt tidet deg wannect-agi? Wagi ma d tidet llan neɣ ulac-iten, neɣ yerna-ten-id kan? Daɣen, anwa agellid? Yemmeslay-d ɣef ugellid, yemmeslay-d ɣef sselṭan akked sslaṭen nniḍen. Tura, anwa agellid-agi? Nekkini agellid i ssneɣ di tmurt n Leqbayel i yezmer ad yili, yella ugellid Si Ḥmed Ulqaḍi n Kuku, balak d netta i d-yettmeslay, xaṭer fell-as i d-ttawin tadyant-nni n lfil. Lfil yettwaḥec armi-as-d gma-s. Annect-agi ayɣer yesɛa lfil, ceččayen-t akk at taddart, yettaṭas lfil, teẓram amek. Neɣ yettmeslay-d ɣef sselṭan n Ṭṭurk, Dday, i yellan ijur. Mi ara yawin, ad iyi-d-yeǧǧen, Ǧamila, d acu d-nniḍ akken lina, awal-nni, ur d-yegri bu umeẓẓuɣ. Ur d-yegri bu umeẓẓuɣ. Ayɣer? Xaṭer ur nxelleṣ ara tabzert, neɣ yella kra yexdem i lɛesker n Ṭṭurk, ad s-kksen tameẓẓuɣt-is, ad t-awin, ad t-ɛelqen. Ad ɛelqen tameẓẓuɣt-is, ad d-bayen belli ha nekkes-as tameẓẓuɣt. Ha-t-an amek. Ma d yiwen deg-sen aɛeqqel, neɣ balak d asnunfu n Belɛid, ha? Daɣen, anwi t-yuran taftart-nni? Tura daɣen aseqsi, ad nuɣal ɣer l'authenticité, tidet yellan. Ma taftart-nni tella, anwa d tidet i tt-yuran? D Si Belqasem amezwaru-nsen, xaṭer d At Belqasem i t-id-yettmeslay, d At Si Belqasem, neɣ d ccix n lǧameɛ-nni amezwaru i s-yemlan amek ara yeẓẓal, i s-yemlan amek ara yadden, i s-yemlan, i s-yeṭṭfen afus, iɛawen. Neɣ maḍi, xaṭer nniɣ-awen-d yeḥka-yas tamacahut-is i yelli-s ugellid, bu uqerru-nni, balak d nettat neɣ d albaɛḍ yellan d ixeddimen-is, d iqeddacen-is, i tt-yuran, imi tessen ad as-tawi-tt-id tagi d akka-agi. Wagi, d iseqsiyen i izemmer bnadem, ahat limer yelli Belɛid ad ɣ-t-id-yini d netta. Mi d acu, deg wigad-agi merra iseqsiyen-agi i ulac tiririt, ad ten-ḥesbeɣ, ad ten-rreɣ, amzun akken d asnunfu n Belɛid. Kkawen ɣef wawal, nekkni nesɛa di teqbaylit-nneɣ, ma ad d-yini walbeɛḍ, tella ula d taɣect, akka, Qasi neɣ Belqasem, akken yebɣu yesɛa isem, akka, amcic daymen d amcic. Akka, Qasi neɣ Belqasem. Sin-nni i yettnaɣen akken di taddart-agi. Yiwen isem-is Qasi, wayeḍ isem-is Belqasem. Amzun akken yeqqim, c'est un stéréotype. Akka, yeqqim amzun akken, akka i t-ttawin medden. Ah, Qasi neɣ Belqasem. D Ḥemmu, neɣ d Dqqic, akka. Donc, Qasi-agi yessexdem-it netta. Yesnulfa-ten-id. Daɣen taqsiṭ nniḍen, tizi n tfilkut-agi, mi d-yettmeslay ɣef tqubbett-nni n taddart, axaṭer din i d-yemmuger winna isem-is Sliman, ɣef wakken ssneɣ Micli, nekkini ssneɣ tifilkut, neɣ taskenfut i ssneɣ, teqreb ar taddart n Uẓru Qellal, yezmer lḥal d annect-nni yettwali akk dinna i d-yessedda dagi ɣef tizi n tfilkut. Ayɣer? Xaṭer ma d-taliḍ si Larebɛa At Iraten seg Uẓru Qellal ar Micli, taskenfut tella ɣef yeffus, sɛan timeqbert-nsen akked tqubbett-nsen, di tsawent-nni tella taddart n teskenfut. Balak d tteswira-agi i d-yewwi, yura-tt-id, yura-d fell-as, ibeddel-as isem, yerra-as Tizi n Tfilkut. Hatan d acu yellan, anda tezmer ad tili tidet? Tidet iban ur tt-id-yesnulfa ara, tella, yeddem-itt-id, d acu ibeddel-as isem, neɣ ibeddel-as ayen nniḍen, neɣ yefka-yas udem nniḍen akken ad teqqen akked tmacahut-agi n lawliya. Hata. Aseqsi-inu ma d ungal, nekkini ad d-rreɣ belli d ungal. Yella deg-s usnulfu n tidet. Tidet-nni d-yesnulfa akkenni, tella. Tella tidet-nni d-yewwi akkenni, yerna yesnulfa-d ciṭuḥ am tidet. Yewwi-d deg-s ɣef tmeslayt. Ma tekkeḍ akkagi, akka, deffir, gar tacciwin, gar tira, gar wawalen, gar tektiwin-is, ad tafeḍ belli yewwi-d ameslay ɣef teqbaylit-agi-nneɣ. Taqbaylit, awal n teqbaylit yuddir-it-id 17 iberdan. Taqbaylit ma tettaru, ma zemreɣ ad aruɣ yis, ma zemreɣ ad hedreɣ yis i Rebbi. Ayɣer mačči s teqbaylit i yura? 17 iberdan. Tabrebrit, snat tikkal. Tameslayt, 13 iberdan. Deg wungal merra. Deg ara ẓreɣ belli, deg i bɣiɣ ad ken-id-qqneɣ ɣer tmezwarut-nni mi d-ttmeslayeɣ akkenni, belli ayen akken yura Bulifa, Belɛid At Ɛli, Ben Sidira, ayen akken uran imrabḍen iṛumyen akk merra, yezmer lḥal tella tiṭ-is fell-asen, yesla yes-sen, llan. Tewweḍ-it takit-nni n teqbaylit daɣen. Ur tettum belli imrabḍen iṛumyen, asmi kecmen ɣer tmurt n Leqbayel, ur qqimen ara kan akken sɣarayen s tṛumit kan dayen. Ula d ccna-nsen cennun-t s teqbaylit, ccna n tmasiḥit cennun-t s teqbaylit. Les psaumes, neɣ ayen ɛerḍen akk ad d-rren ɣer teqbaylit, ayen umi zemren. Tahrayt-is, d acu-tt, f akken ttwalaɣ nekkini, d asaki. Xas akka yemmeslay-d akka ɣef, yemmeslay-d ɣef teqbaylit, ɣef tmeslayt taqbaylit, yemmeslay-d ɣef wansayen n tecyaxt akked lawliya. Wagi d sin, ad nwali akka gar tira, yura, yemmeslay-d fell-asen. Sin-agi, yewwi-ten-id, amzun akken nihni i d-yewwi awal, nihni i d-yewwin agellid-agi, nihni i d-yewwin taqsiṭ-agi, wagi yeffɣen akkagi, n Bu Leɣṭuṭ, i yuɣalen d ccix. Ɣef tamuɣli-inu nekkini, wagi d asaki, ma nsekd akkagi iswi n wayen akka yura, ad d-nini belli wagi d asaki n wayen ur nlaq ara ad yili, netta yeɣran, yelḥan, xaṭer yeffeɣ. Yeffeɣ ɣer Fransa, yeffeɣ ɣer Lmerruk, yeffeɣ anda nniḍen, yewwi-d imrabḍen iṛumyen, yeqqar aṭas taɣuri, yeqqar aṭas ɣer Ṛumi. Donc, ayagi merra, ahat d asaki ad d-yessaki lɣaci, medden, wigad ara yeɣren, s wayen akkagi yellan akkagi, ayen yellan yelha, ayen yelhan diri, acu yezmer ad ɣ-yeẓẓeẓ ar zdat, acu yezmer ad ɣ-yerr ɣer deffir. Xaṭer Baḥwaṣ, yelha ad tamneḍ s ccix. Bṣeḥ ma yella d ccix ad s-tettakeḍ idrimen, ad d-tekkseḍ akka si laẓ-ik, ad s-tefkeḍ i ccix, cfiḍ Rebbi ur ilaq ara. Xaṭer Rebbi azekka yessefhem-iyi-d akka kan taggara-nni, nekk Rebbi ad aɣ-iḥaseb, ayɣer nesneɣs-d lqut i warraw-nneɣ, i yiman-nneɣ, wakken ad s-nefk i ccix, ccix ur yesɛa, iɛum. Rnu, arraw n yemrabḍen, arraw n lecyax-agi merra. Ad sɛan akk ṭumubilat, rekden akk, s ibugaṭuten, sɛan ṭumubilat-nsen, sɛan d ṭṭebba, ffɣen akk ad ɣren. Ṭṭaxren i tecyaxt. Ha-t-an d acu i walaɣ nekkini deg wungal-agi. Awal, zwareɣ-d yis, ɣas akken d aneggaru, wagi yeqqar-d ɣef tira-agi-ines, yenna-ak win ara k-yinin ihedder kan, neɣ iketteb kan i yiman-is, ihi tili dɣa ulayɣer yakk yessembiwel imi-s neɣ afus-is. Daɣ netta, ad ak-skiddbeɣ ma nniɣ-ak, ɣur-k anda tettɛawadeḍ ayagi, ayagi ara k-iniɣ ɣef ccix. Ɣur-k ad teḥkuḍ, ɣur-k wihin neɣ ɣur-k dagi. Ala, d lekdeb ma nniɣ-ak. Wagi d Belɛid At Ɛli, wagi d Ben Sliman i d-yeqqaren i Belɛid. Lxatima, ihi ɛad, imi tettwaktab teqbaylit. Imi tettwaktab teqbaylit. Yerna lḥaṣul, ulayɣer d-yeddu yisem-iw, kan netta yebɣa ara d-yeddu yisem-is. Lḥaṣul, nniɣ nekk, ula d isem-iw ulayɣer t-tissineḍ. Awi-d kan, ma yella kra uɣellet. Nekk ad ttwaliɣ d awal-agi aneggaru i iṣeḥḥan. D awal-agi i yebɣa ad t-id-yessken Belɛid. Ɣas akken yewwi-d ɣef wayen yettḥussu, ɣef wayen yellan zik, ɣef wayen yellan yedder di taddart, awi-d kan ma yella kra uɣellet, yettma yettekki, yebɣa ad yettekki deg wannect-agi, deg usenfar-agi n tira n teqbaylit. Bṣeḥ, awi-d kan ma yella uɣellet, nekk icfa-yi-d Rebbi. Timlilit-agi d-imlal akkagi, dagi, d aɣellet, d yiwen seg iɣelliten yellan. Ad teẓrem amek i iḥemmel tamurt, deg yiwen usefru i yura, yeqqar-as Adrar-iw, yenna-yas, yeḍḥu-d tamurt d idammen. Tamurt d idammen. Ma ssawalen d idammen, d winna kan, win i d ṣṣeḥ. Anda bɣun zedɣen, mkul yiwen ansi d-yekka. Ufiɣ-d lxalq yemmuɣben. Ayɣer imeṭṭawen? Yenna-k, bladi f ṣṣeḥra. Yenna-k, nekk ṣṣeḥra-w deg Igawawen, a Ṛebbi i yi-iḥemmlen. Nekk ṣṣeḥra-w deg Igawawen, d Ṛebbi i yi-iḥemmlen, din i yi-yettraǧu uẓekka.